Tēnei whakareanga e tupu mai ana, ā, ko rātou te āpōpō. Nō reira e tino mihi ana ki tērā āhuatanga. Āe. Ko taku tino tūranga i te kapa hei kaihaka noiho. Heoi, ko te āhua nei i kite a Tenga i tētahi āhuatanga i roto i au. Āe, ko tāna he whakakipakipa, he whakahīkaka i tōna kapa, i mua, i muri hoki i te tū, ki te atamira, ki waho o te atamira, āe, he nui ōna āhuatanga. He rerekē te taera o ia kapa, nō reira he rerekē te tū o ia kaitataki wahine. Koira, koira te motuhaketanga. E rua aku tino. Ko te waiata tawhito, mēnā he waiata tangi, he pātere, he aha rānei, ko tērā te wāhanga pai ki au. Te whakawātea, te mea he tohu tērā ki au kua tata mutu. Ko te ao, te papa whakatū waewae o te Māori, nō reira, ahakoa ki hea, ahakoa te aha, ko tērā te wāhi tika e tuku ai koe i ō whakaaro mō ngā take tōrangapū o te kāwanatanga, ngā take tōrangapū o tō whānau, tō iwi, aha rānei. Ko tēnei reanga e tū ai ki te atamira ināianei i ngā whakataetae ā-rohe kura tuarua, aha rānei, kei te kite rātou i ngā āhuatanga katoa o tēnei, ā, tēnei kāwanatanga, kei te hiahia hoki rātou kia Kia huri te ao. Tino mihi ana ki a rātou te hunga rangatahi e piri atu ana ki ētahi kapa, ki ō rātou kapa whānau, iwi, he tino miharo tērā ki au. Kia ngahau noa te tū, ehara i te mea me mārō rawa te wā tuatahi, Um, he wheako rawe, ahakoa te aha. Kia kaha koutou, kaua e whakamā ki te whakapuaki i ō koutou whakaaro, ahakoa te aha, ki te papa whakatū waewae, ki te kura, ki te marae, ā, ko koutou te āpōpō.